wayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Ripoti la chaka chino pa nkhani ya njala lasonyeza kuti kupatsa mphamvu amayi ndi njira yayikulu yomwe ingathandize boma kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Ndipo nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga yapempha akatswiri azomangamanga mdziko muno kuti adzikhala ndi masomphenya pogwira ntchito yawo kamba kuti ni nsanamira zokwaniritsa masomphenya a 2063. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. President Chakwera amayankhula pa misonkhano yoyimayima m'boma la Lilongwe yomwe anachititsa m'misika ndi malo ena. Mwazina Dr. Chakwera wapempha Malawi kuti adzikhala limodzi mwamtendere kuti bata lomwe dziko la Malawi limadziwika nalo lipitirire. Mayeso Chikhadzula ali ndi ripoti. Poyankhula kukhwimbira wanthu omwe anasonkhana malo osiyanasiyana kuphatikizapo m'misika, Dr. Chakwera kutsimikizira Malawi kuti boma lake lipitiriza kukhazikitsa zitukuko zosiyanasiyana mdziko monse muno posaganizira zigawo zomwe anthu akuchokera. Pamenepa President Chakwera anati kuponya voti ndi ufulu wa munthu wina aliyense mdziko muno, choncho nkofuna kulimbikitsa anthu kuti akalembetse mayina awo mkaundula wa voti kuti adzakhale ndi mwayi osankha atsogoleri kumtima kwawo pa chisankho cha chaka chamawa. President wa dziko lino yemwenso ndi President wa chipani cha Malawi Congress MCP watsimikizira Malawi kuti boma lake lipitiriza kuonetsa kuti anthu onse mdziko muno akupindula ndi ngongole za NIF. Pamenepa President Chakwera wapempha Malawi kuti pafunika mgwirizano waukulu kuti zinthu zipitire kuyenda bwino mdziko muno. Malawi yabwera chifukwa chakuti mvula idalekera pa njira, ulendo wapita, ng'amba idakula, osati chifukwa choti ndina alesi ayi. Kotero kuti tanenanso kuti kuno popeza njala iliko kwafunika kuti tikonze dongosolo lakuti muyambe kulandira mwamsanga, chifukwa nkale lija kuti mulime ndi mphamvu tsopano pafunikanso kudya mwamphamvu. Chifukwa cha chimenecho tinawawuza kuti ayi ndithu wonjezerani manambala wenawa, chifukwa kwina kuno ine ndalengeza kuti njala yakhudza dziko lonse. Koma kwina kuno anthu amangoganiza kuti chakudya amakhala nacho nthawi zonse, nkuganiza kuti mwina chiliko chidatha kalekale. Ndiye njala ya mnyumbamo lisaphetse wana. Tiyeni tithandizane kotero kuti mpaka na mali chaka chamawa tiyesetsa kuti aliyense athandizikepo. Koma mpofunika tichite chilungamo kuti wofunikitsitsa athandizike mwamsanga, wena amene aliko bwino asanathandizike. Siyana anasonkhana ngakhale kunali mvula mcholinga chofuna kumva mfundo za chitukuko zochokera kwa mtsogoleri wawo. Mayeso Chikhadzula, MBC News, Lilongwe. Akatswiri omenyera ufulu wa anthu mdziko muno ati zomwe analankhula mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mu uthenga wake ku mtundu wa Malawi zikuonetsa kukhudzika komanso kudzipereka kwake polimbana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mmodzi mwa anthuwa Ondule Mwakasungula ati mwazina Dr. Chakwera anawunikira njira zomwe boma lake layika pofuna kuti dziko lino lithane ndi mavuto ake kuphatikizapo kusowa kwa mafuta komanso njala. Ondule Mwakasungula akuyankhula ndi Grant Mhango. Kulankhula kwa President ku mtundu wa Malawi kunali ndithu kulankhula kobweretsa chikhulupiriro komanso koonesa Malawi kuti nawonso ndithu akukhuzidwa ndi mavuto amene ali mdziko lathu la Malawi. Anavomereza za mavuto amene alipo mdziko lathu la Malawi ndipo anaonetsa ndithu kuti akuyima ndi Malawi mavuto amenewa. Komanso anakambapo kwambiri za zimene boma lawo likupanga kuti mavuto amenewa ate kapenanso kuchepa. Chidwi chimene maiko ena ali nacho chofuna kuthandiza kuti chuma chathu chiyambenso kuyenda bwino, komanso zimene boma lawo likupanga kuti chuma chathu cha Malawi chiyambenso kuyenda bwino. President anakambanso kwambiri za vuto la mafuta
limenenso lakhudza kwambiri iwowo makamaka poima nda Malawi mu nthawi imeneyi ya kusowa kwa mafuta. Koma anakamba ndithu kuti boma lawo likupeza njira zimene zingathandize kuthetsa vuto limene la mafuta, makamaka pochotsa zina ndi zina zimene mwina zakhala zikubweretsa mavuto amafuta. Tikulimbikitsa anzathu komanso makampani amene akhala kutithandiza kubweretsa mafuta m'dziko lathu la Malawi. Mpingo wa Evangelical Association of Malawi wayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale omwe anthu ena akhala kuchita mdziko muno. Mu uthenga wake wopita ku dziko la Malawi, President Chakwera anati mchitidwe wa ziwawa ulibe gawo pamene anthu mdziko muno akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Mu uthenga wake lachitatu madzulo, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anatchula kuphedwa kwa munthu wina otsatira chipani ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre, komanso kuopsezedwa kwa anthu omwe amafuna kuchita zionesero mu mzinda wa Lilongwe ngati zina za upandu zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu walamula apolisi mdziko muno kuti afufuze za upanduzi ndipo lamulo ligwire ntchito pa anthu okhudzidwa. Ine mfuna nivomerezane nawo mapresidenti atatu wakale wa dziko lino, Dr. Bakiri Muluzi, Dr. Joyce Banda, ngakhalenso Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chodzudzula mchitidwe wonetsa nkhanza pokhudzana ndi nkhani za ndale. Takhala tili kuona zinthu za mtundu umenewu, wina wachipani adaphedwa ku Blantyre, wena akafuna kuchita zionetsero aopsezedwa kuno ku Lilongwe. Zinthu ngati zimenezi sizitipindulira pang'onong'ono pomwe. Ndiye ndikuuza kapena kudandaulira chifukwa ine si commander in chief wa polisi, koma nudandaulira apolisi kuti gwirani ntchito yanu. Tidasintha malamulo a dziko lino chifukwa timati police service not police force. Ndiye ndikudandaulirani, fufuzani nkhani iliyonse yokhudzana ndi ziwawa. Chidzudzulochi chikudza patangopita masiku ochepa pamene mpingo wa Evangelical Association of Malawi utatulutsa kalata yolangiza atsogoleri a ndale mdziko muno kuti alangidze owatsatira kuti adzipewa ziwawa pa ndale. Ndipo polankhulapo pa uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino odzudzula mchitidwe oyipawu, mlembi wa mpingo wa Evangelical Association of Malawi a Francis Mkandawire ayamikira President Chakwera chifukwa chodzudzula mchitidwewu, ndipo ati pali chiyembekezo chachikulu kuti zinthu zisintha. Chasala sopano ndikuonesesa kuti anzathu kwambiri ngati a Malawi Police Service, anzathu amene amasunga mitetezo, komanso anzathu ama political parties azipani zosiyana-siyana, uthenga umene upitirire mpaka ukafike pansi, ukafike kwa anthu mizimo amene usatira zipani zathu, kuti mtendere ukhazikike pamenepo. Ife ndife okondwa kwambiri kuti a president akamba mawu amenewa, ndipo tipempha Malawi tonse kuti tionetsetse timange umodzi. Ziwawa sizimanga mtundu ayi, ziwawa zimasokoneza zambiri, ndipo dziko silingatukuke ngati mudziko muli ziwawa. Pamene dziko lino likuyembekezeka kuzaponya voti chaka chamawa, pachitika kale nkhani za upandu zingapo zomwe ndikuphatikizapo kugenda anthu omwe amafuna kuchititsa msonkhano wa chitukuko ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Mchitidwe onga uwu udachitikanso m'boma la Chikwawa pamene anthu ena adagenda mdibidwa wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Chipani cha umodzi chadzudzula president wa chipani cha UTM adalitsuka bambe kamba makamaka chifukwa chonamiza Malawi kuti akasankhidwa kukhala president wa dziko lino adzayenda wapansi popita kukagwira ntchito zina za boma ngati njira imodzi yotetezera ndalama za boma. Polankhula ndi MBC, president wa chipani cha umodzi a Thomas Kaumba ati zomwe anena akabambe ndi bodza lenileni la mkunkhuniza, ndipo apempha Malawi kuti akhale pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera.
komana za fotokoza kunena kuti akatenga iwo akavoteredwa kukhala pampando akuti azizayenda pasi kupita kukapanga mafunction aboma. Ndiye ndofuna ndafusa akabambe zimene akunenazi ndizoona. Munthu ungachoke kulilongwe ukafuna uli ndi function kunsanje uyenda pasi ukafika kunsanje. Nkhani zingati zimenezo nkhani zachibwana. Number 2 akunena kuti azapereka 100 million pa district iliyonse. Akunena ndikabambe tu amene. Akabambe ali ku Reserve Bank timauzidwa kuti amalanda ndama yokwana 28 million. 28 million ndama yambiri. Ndama imene chapachaka ndi 336 million. Ndama imeneyo anapanga pochani. Anathandiza pa Malawi angati. Anthu olumala angati. Anthu okalamba angati. Masaikoloni awo amachitika. Ndiliti limene anatenga pondama kwa athandiza anthu ali. Koma lero akuona ngati Lazarus Chakwera kulephera. Akuiwala kuti Yesu pazana paja amalephera, amalandira ndalama koma samathandiza Malawi. Koma lero azioneka ngati tsopano iwo ndi achani ndi ngati akumvera chisoni Malawi. Ndipemphe mtundu wa Malawi. Tiye tikhazikike pa Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera tiye timuthandize. Ndi munthu woti atithandize. Ma program ake ndi akulu, ma program okhazikika. Woti Malawi ino titampasa Lazarus Chakwera zaka 31 ngati mene anapangira kamuzu. Ziko lathu lino lisindi. Ndiye fe ngati Umozi Party tikuyima kunena kuti tima ndi Lazarus Chakwera ndipo timu supporta ndipo timu tiziauza pamene zinthu sizikukhala bwino tizinena kuti apa titere timati constructive criticism osati kuti tizingokuwa pansewu zinthu zopanda ntchito. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza anthu mdziko muno kuti apewe ndale zogawanitsa anthu komanso kudana pokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi anena izi atacheza ndi anthu kwa achonde kumulanje komanso kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre. Iwo apempha anthu kuti alimbikitse umodzi ndi kuthandizana potukula dziko lino. Zambiri mu ripoti ili. Pa ulendo wake oyendera malo osiyanasiyana mwadzidzidzi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anafika pa achonde kumulanje kumene anayendera msika komanso kucheza ndi anthu ochita malonda mu msikawu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anagulanso zinthu zosiyanasiyana koma sanalekere pomwepo chifukwa anapereka fetereza kwa anthu achikulire omwe anawapeza pamalopa. Dr. Usi kenaka anapita kwa Nkhonya, kenaka anakafikanso mudzi mwa Sitolo kwa mfumu Chikumbu boma lomweri la Mulanje kumene konseku anapereka fetereza komanso mbewu ya chimanga kwa anthu achikulire amene amakomana nawo. Ndipo atachoka kumeneku Dr. Usi anayendera malo angapo mu mzinda wa Blantyre makamaka mwachinjiri. Malo oyamba kuima anali pa Chikapa kumene anacheza ndi anthu ochita malonda mkati mwa msika umenewu. Kenaka Dr. Usi anayankhula ndi anthu amene anasonkhana panja pa msikawu. Iwo anati boma ladzipereka kuthesa mavuto amene anthuwa amakumana nawo ndipo anawapemphanso anthuwa kuti azikhala mabata ndi mtendere ngakhale anthuwa akusiyana pa nkhani za ndale. Mawu ake opa mpando wa msika wa Chikapa a Saidi Tsinkha komanso mmodzi mwa anthu anderali a Deus Sandram anathokoza boma chifukwa chokonzanso mlatho wa makalanga umene udapita ndi madzi. Komabe iwo anapempha boma kuti lithandize polimbana ndi njala imene yakhudza anthu ambiri kumeneko. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anatsiriza tsikuli poyecheza ndi anthu pa msika wa kwa Luanda. Pali anthu ena makamaka ndale akufuna aziyapasa anthu chithunzi chonena kuti palibe chingachitike, mavuto anu adikirani tizathana nawo ifeyo. Tikuti yayi mavuto alero boma lilipoli liyang'ane mavuto amenewa, tikuyang'ana mavuto amenewa kuti tithese kapena tichepese. Komanso pali anthu ena amene amakhala aulesi, a president alamula mwachisanzo kagawe ndi chimanga, ena atenga nthawi kapena perekani chituko chakuti ena akutenga nthawi. Ndiye chilichonse anthu amasonya mtsogoleri kutukwanisa mtsogoleri. Ndiye ndikupempha aliyense Malawi muno kuti monga tili Amalawi mwachikondi tiye ndigwire ntchito tithandize anthu amene akusowa, tithandize Amalawi anzathu, tikatero titukuka. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu mdziko muno kuti azithandiza anthu osauka kuphatikizapo achikulire, ndipo anati n'chifukwa chake iwo akupereka fetereza kwa anthuwa. Mafani pereke chisanzo chifukwa alipo ambiri Malawi muno andikuthekera kogula mafetereza matumba awiri atatu kupereka kwa anthu ovutika. Titakutero sifa za ndale kumafeti ndifa Malawi tipeteronso pasogolo. Mmodzi mwa anthu amene apindula ndi feterezayu gogo Ellen Ganiza akwa Sitolo kumulanje ayamikira Dr. Usi chifukwa cha thandizoli limene anati labwera mu nthawi yake. Misonkhano yonse imene Dr. Usi akhala kuchitisa uthenga wawo umakhala ulimbikitsa bata umodzi komanso kuti anthu azikhala mwamtendere ngakhale akusiyana pa ndale. Blessings Kanache, MBC
Blantyre. nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Anthu amene amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Ripoti la chaka chino pa nkhani ya njala lasonyeza kuti kupatsa mphamvu amayi ndi njira yayikulu yomwe ingathandize boma kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Ndipo nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga yapempha akatswiri azomangamanga mdziko muno kuti adzikhala ndi masomphenya pogwira ntchito yawo kamba kuti ni msanamira zokwaniritsa masomphenya a 2063. Takulandaninso kunkhani zathu. Nduna ya zaumoyo akhumbitsa kandodo chiponda yakhazikitsa ntchito yomanga chipatala cha ulangizi wa zauchembere wabwino. Malowa amangidwa ndi thandizo la ndalama zokwana 760 miliyoni kwacha zochokera ku AIDS Health Care Foundation. Poyankhula pamwambo oyika mwala wa maziko achiponda ati malowa athandiza popereka chisamaliro choyenera chokhudza matenda a AIDS. Emmanuel Chimutu adza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mavando. Kukhazikitsa kwa ntchitoyi ndi chiyambi chofunika kwambiri pa nkhondo yolimbana ndi kachirombo ka HIV komanso matenda a AIDS. Nduna ya zaumoyo akhumbitsa kandodo chiponda anatsindika kufunika kukonzanso malo ogwirira ntchito za chipatala zomwe iwo ati zikhoza kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za chipatalachi makamaka zokhudzana ndi HIV ndi AIDS yomwe ndi nthenda yomwe yakhudza anthu ochuluka mu mzindawu. Pachipatala pamenepa amalandira anthu osiyanasiyana. Pali kliniki ya ana ang'onoang'ono osakwana zaka 5, makatemera amalandira pomwepa, mankhwala amalungo amalandira pomwepa, azimayiso amimba nawonso masikelo zimachitika pamenepa, komanso amalawi ena aliwonse odwala kamwadwala malungo, kamwadwala shuga, kamwadwala ujeni HIV kuti mazandira mankhwala zonse zimachitika pamenepa, komanso lomaleredwa amene zonse zimachitika pamenepa. So nzoti chipatala ichi chofunika kwambiri mbali ino yakuchisapo. Pomwe akugwira ntchito pamutu ofuna kuthana ndi matenda a HIV, mkulu woona za ntchito ku bungwe la AIDS Health Care Foundation Atriza Hara ati ali ndi chiyembekezo ndi ntchitoyi ponena kuti chipinda chomwe chamangidwa chidzakhala ndi zipangizo zapamwamba zomwe zithandizire ntchito yonetsetsa kuti anthu sakutenga matenda komanso kupereka chithandizo kwa omwe ali kale ndi kachilombo. Ahara atinso bungwe lawo likuyembekezeka kugwira ntchito ngati yomweyi mu zipatala zina za bungwe la AIDS Health Care Foundation muli ntchito zambiri zimene timagwira, ndipo kutsindika kumene tikutsindika ndikonena kuti tipitirizabe kugwira ntchito ndi boma kuonetsetsa kuti anthu akabwera pa chipatala azitha kuapeza anthu otawa owathandizira ma health service providers. Ndatili ndi ma health service providers opitirira 90 amene ali madera osiyanasiyana mu zipatala 28 zimene tikugwiramo ntchito, komanso mu zipatala zimene zipatala zambiri tinakwanitsa kuzikhonzanso. Pomwe ntchito yomanga malowa yayamba, nthumwi pamwambowu zinali ndi chiyembekezo kuti ntchitoyi ithandiza poonetsetsa kuti pali katundu oyenera ophunzitsira anthu kapewedwe ka HIV komanso AIDS, komanso kupereka chithandizo choyenera kwa omwe atenga matendawa. Ripoti la chaka chino la mmene vuto la njala lilili m'mayiko latsindika kuti kukweza amayi pachuma ndi njira yokhayo yomwe ingathandizire kuti dziko lithetse vuto la njala pofika mchaka cha 2030. Izi zikutsatira kafukufuku yemwe waonetsa kuti mayiko omwe athana ndi njala pa dziko lapansi ndi omwe anathetsa mchitidwe osala amayi pa ntchito zachuma. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi wati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti vuto la njala lichepa kamba kuti boma likulimbikitsa ntchito za ulimi zambiri zikumitsa ntchito za ulimi mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office koma akuwerenga ndi McDonald Chiwayula. Ripoti la chaka chino la njala limaunika kukula kwa vuto la njala pa dziko lapansi komanso kuno ku Malawi. Ngakhale ripoti ili likuti vuto la njala lakhala likuchepa nzaka zapakati pa 2000 kufika chaka chino, ripoti lilati vuto lisinasinthe kwenikweni kuyambira mchaka cha 2016 kufika chaka chino.
poyankhulapo pa vutoli wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi ati ngakhale vutoli lakula kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi boma likuyesetsa kuti vuto la njala lithe. President athu ali patsogolo kuti tithese njala nawonso ndifeke mwaona kuti anthu akuzire kuti akhale ma mega farms alime minda ikuluikulu kuti adzale chimanga kambewu zosiyanasiyana akupereka soloni za nifu kuti anthu akuzamagula fertilizer amene sangakwanise kugula fertilizer. Ndipo mkulu wa bungwe la Concern Worldwide kuno ku Malawi Lucy Mwangi adali mchiyembekezo choti vuto la njala lichepa ngati boma lingalimbikitse kutukula amayi komanso njira za ulimi za makono. Atome Chimpazi ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Concern Worldwide. Tichilimike kwambiri kunkhani ya zaulimi komanso kuona ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo kuti kodi ulimi wathu tiusinthe motani mwina tigwire motani kuti be anthu alimi azitha mwina kukhala ndi kuthekera komakololabe ngakhale tikukomana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ripoti la chaka chino lati dziko lino lili pa nambala 93 pa maiko 177 pa ntchito yothana ndi vuto la njala. Ripoti ili laonjezeranso kufunika kuthana ndi vuto la njala kuti ana ambiri asamanyentchere kapena kusowa zakudya mthupi. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Jacob Hara yapempha akatswiri a zomangamanga mdziko muno kuti adzikhala ndi masomphenya pogwira ntchito yawo chifukwa ntchito zawo ndi zofunika pa mfundo zokwaniritsa masomphenya a 2063. Ahara anena izi ku Lilongwe pamwambo wokhazikitsa mlozo wa ntchito za bungwe la MEI. Patakali pano mtsogoleri wa bungwe la MEI a Ronald Ngundantengo ati bungwe lawo tsopano likuyenda ndi nyengo pa ntchito kuti athandizire kwambiri pa chitukuko cha dziko. Chimene cholinga chenicheni chimene timene kuti tikhale ndi ndondomeko imeneyi ndichonena kuti tizitha magwira ntchito moyang'ana chitsogolo. Amanena kuti munthu suyenda usakudziwa kumene ukupita. Ndi ndondomeko zikutiuza kuti kodi ndikamulozera amene akuyena zitiuza kuti kodi chaka chino tikulowera kuti chaka chino tikulowera kuti. Izi zitithandiza kunena kuti anthu munthu sangangobwera kuyamba kupanga practice za engineering ku Malawi asali regulated. Zonse zimene akhala kudandaula anthu kuti mwina ntchito zimene mainjiniya zathu amagwira quality makhala yosakhala yabwino tikuyenera kupanga understand kuti kodi tikati quality ndipati pamene quality ikuvuta andikuyenera tipange regulate kuti tizipereka zipatso zoyenerera ku dziko malingana ndi zolinga zimene tili nalo za agenda 2063. So izizi uyuyu ndikamulozera kuti tikamagwira ntchito yathuyo tizipanga ndondomeko ma plan zoonetsa kuti tikuyenera kulowera kuti tipange service dziko limoyenerera. Yes, ndikufunikira kwambiri kuti dziko lathu lipite patsogolo ndi chitsogolo cha dziko lathu chitukuko cha dziko lathu chagona kwambiri m'manja mwa engineers. Mudziwa dziko lino monga mwa strategy yomwe ya President Dr. Lazarus Chakwera anatipatsa kuti tiyang'ane nkhani za zokopa alendo, tiyang'ane nkhani za ulimi, tiyang'ane nkhani zokumba miyala yathu ya mtengo wapatali za mining. Nkhani zimene zomutati muzunjike bwinobwino muona kuti pakati pa center point paito pali ma engineers. Chifukwa kuti zonsezo zitheke mpofunika ma engineers akhale aluntha kuganiza mozama kuti zingachitike bwanji. Koma zimenezo kuti zitheke pofunika gulu lomwe lingathe kuyanjanitsa pamodzi kumaona kuti kodi akupita kuti akuchokera kuti. Zimenezozo n'chifukwa chake msonkhano wa lero uli wofunikira kwambiri popanga launch strategic plan imeneyo yomwe itithandize kukhala anthu okuthwa mitu omaswa mitu nkumaganiza kuti tingapange bwanji kuti dziko lathu lipite patsogolo. Bwalo la milandu mzinda wa Blantyre lalamula bungwe loyendetsa masewera mpira wa miyendo mdziko muno la FAM kuti lipereke chindapusa cha ndalama zokwana 440 miliyoni kwacha kwa mphunzitsi wakale wa timu ya Flames a Meke Mwase kamba kuti anamuchotsa pa ntchito mosatsata ndondomeko. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tinaye mu studio muno kuti atambasule nkhani yonse makamaka kuti zinakhala bwanji kuti famu ifike pamenepa kuti kulandira chigamulo cha mtundu lero. Norbert ndikulandire program yathu ya tsiku la lero. Mwina anthu akudabwa ngoona mwina ma newspaper ka ma social media masamba ena ndi ena kuti kwatuluka chigamulo chokuti mtsogoleri wakale wa Flames alandire ndalama zokwana 440 miliyoni kwacha ngati chipepeso. Yes, ndizoona ndithu amasada alimedwa ntchito 2019
mpaka anatsogolera timu ya Flames ku mpikisano wa AFCON umene unachitika mdziko la Cameroon mu chaka cha 2022. Atabwera chaka cha 2022 mwezi wa April pamene anachotsa ntchito analengeza kuti achotsa kena kunkutsalengeza kuti angwasuntha kuchoka ku timu ya Flames kwapititsa ku under 23 koma iwo anakana kuti sangapite kagwira ntchito ku under 23 anakasuma bwalo la milandu. Koma nkhani yayikulu imene anakayipezanso kumene anapita nayo owayimirira pa mlandu wa David Kanyenda ndiyo kuti iwo amalandira ndalama zochepa kuyerekeza ndi aphunzitsi amene amagwiranso ntchito yomweyo amene anabwera mbuyo mwawo komanso iwo atachoka aphunzitsi amene watimati AVG komanso Mario Malenika ochokera maiko akunja ndi ananena kuti nawonso amwase amayenera adzipatsidwa ndalama zomwezo anapangidwa ngati tsankho ndiye anawerengera ndalama za amwase zinali 1.6 million imene amapatsa koma aphunzitsi nawo amalandira ndalama ngati kumagunda cha 12 million kwacha ndi anawerengera ndalama zoti amwase nawonso alandire ndalama ngati zomwezo zomwe samapatsazo anawerengera ni zomwe zikufika mpaka na 440 million chifukwa chake ndalamazo zachuluka kwambiri. Mwina tinene kuti anthu adabwe kuti chigamulo chimene charuka motero. Anthu asadabwe kwenikweni chifukwa ndalamazo zambiri ndithu ena amalandira 12 million wina kumalandira 1.2 million koma pamene pangakhale ngati pakudabwitsa mpoti nchifukwa chani munthu wasaina contract wavomereza kuti ine mudzindipatsa ndalama izi anavomereza koma akhoti aonabe kuti ngakhala anavomereza amwase ena akudabwa pamenepo kuti kudimisa munthu ukasaina contract ukavomereza kuti ndizilendera ndalama zoterezi ndi kuti mwina palibenso vuto lililonse amwase anavomereza kuti ndalama zawo zikhale zimenezo koma akhoti aona kuti padali vuto ndithu. Unakalipombo Norbert famu ikuti chani achilandira bwanji akuti akukambira nabe kumene kokufamu kuti aone kuti apereka ndalama zo kapena akwenera akamangane ku bwalo la apelo chifukwa apatsidwa masiku 10 kuti apereke ndalamazo. Chabuno ku TNM Super League katswiri adziwika mawa akhoza kudziwika mawa katswiri pakati pa Silver Strikers kapena Mighty Mukulu Wanderers fa matimu akusiyana na point 7 Silver ingofunika ipambane masewera amodzi pa masewera atatu amene atsala nawo ndi Silver ikapambana mawa ndi Wanderers ndi kuti katswiri tamudziwa ndi Silver Strikers koma ngati sipambana ndi kuti nkhondo ikadalipobe tikhabe tikusakasaka kuti katswiri akhale ndani pakati pa matimu awiriwa koma mwayi waukulu ukadalibe ndi timu ya Silver Strikers. Zikomo kwambiri Norbert. Zikomo kwambiri mphatso. Abene ndi Norbert Jameson mmodzi mwa alankhani athu ankhani za masewero kuno ku MBC. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano koma tisanasiyane na insomito yake. Anthu amene amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chodzudzula mchitidwe wa ziwawa pa ndale. Ripoti la chaka chino pa nkhani ya njala lasonyeza kuti kupatsa mphamvu amayi ndi njira yayikulu yomwe ingathandize boma kuthetsa njala pofika chaka cha 2030. Ndipo nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga yapempha akatswiri azomangamanga mdziko muno kuti adzikhala ndi masomphenya pogwira ntchito yawo kamba kuti ni msanamira zokwaniritsa masomphenya a 2063. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Onerani programu ya chilengedwe pa MBC TV lachitatu lililonse kuyambira 10 koloko mmawa. Mu programu iyi mudzimva zambiri zokhudza nkhani ya kusintha kwa nyengo kapena kuti climate change. Kodi tingakhale bwanji m'madera mwathu pamene nyengo sikupanganika? Ngati munadusa konsewu wa Bunda kupita ku Luana kapena ngati munadusa konsewu kupita ku Likuni
kapena ngati munadusa konse wa mchinji muona anthu anyamula makala anthu anyamula nkhuni nanga titani tiye tizale mitengoyo ndeti kenaka tizanena kuti apapa tapanga mbali yathu. iyi ndi pologalamu yokhayo yosafunika kuyiponya lachitatu lililonse nthawi ya 10 koloko mmawa.